তেখেতো থিয় হৈ নিজৰ চিনাকি দিয়াৰ বাবে আহ্বান জনাইছো, লগতে এখনি ফুলাম আৰনাইৰে সম্বৰ্ধনা জনোৱাৰ বাবে এক্স জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী ৰবীন বড়ো ডাঙৰীয়া তেখেতকো থিয় হৈ নিজৰ চিনাকি দিয়াৰ বাবে আহ্বান জনাইছো, লগতে এখনি ফুলাম Burundi sananga binio nango sinetio no agoi dong tangse arnai jong borenyo pakai kalo dong binio no ang sinetio no nagi dong BKWAC ni EM bauto ghar prati ghar aru bauto homoisar madere ami aji ei kristi dotok jiai rakhi bole hokkom hoisu he he yati judi kiba bhul truti hui thake tente khoma kore den dhanyobad Gaza gemzai jeng kungkung na hadeng, nathai thangnai nei boster jeng COVID-19 ni thakai, ba corona virus ni beram ni thakai, jeng kungkung na hayakiman, nathai besagu ucapan koribo porana. Ini muka khol gawat, Bokobon Councilik Boro Satra Hondhar Uddyogot, tatha gawo bekhir hohajogot, batristom, bodhofa Upendranath Brahmor, mittu dibokor logot hongoti rakhi, rongjale boisagu ucapan. Yate kurise to yar pura moi humu raizoloi rongali bihur hubesa giapon kurisu aru aji yat jitu mane kikoi rongali bisegu ujapon kurise itu jotia ami itu kopo bisa risu te bodofa Upendranath Brahmor jitu hopon asil jati tuk বিশ্বৰ দৰবাৰত এটা প্ৰতিষ্ঠিত জাতি হিচাপে প্ৰতিষ্ঠা কৰাৰ আৰু সেয়ে তেওঁৰ সপোন বৰ বাস্তৱত ৰূপায়ণ কৰাৰ কাৰণে তাৰে এটা অংশ হিচাপে আমি আজি ইয়াত সকলোৱে সমবেত হৈ এই ৰঙালী বিহু উদযাপন কৰিছোঁ।